Amasheri. Uyu munsi wewe waryamiriye cyane. Numva ndushe, egejo narakoze cyane. Ega byasigaye nkora nk'igikoko muri iyi minsi. Warengeje n'ukuri. Kandi muri iyi minsi sheri rero. Ufite amafuti menshi. Amafuti nyabaye. Sigaye nyene tusigaye tumaze iminsi turya ubugari n'ibiharage. Mwebwe. None erega ubuzima burahinduka. Uno munsi turaronka ejo tukabura. Ariko urabona ko je ndagerageza kwerekana ko ndi umugabo. Allo honorable. Ego ndakumva honorable wanje. Jesus is Lord. Ego ndi muhira. Ego ibintu ndiko ndabigira neza ariko ngo mbanzi. Sawa chef. Sawa honorable wanje. Urakoze. Ndaje ubunyene. Sawa. Sheri. Beni ngusiga vuga n'abakuru. Ari umushinga amateka. Niko ndamubura twatunyere sanzwe nkora. Urumva rero tumaze igihe ndiho ndadukora. Rero niyo mpamvu urumbabe ko ejo umuntu yaraso yiga. Turabe yuko kuri ibyo mutuva mu biharage. Ego ibiharage biza kugenda neza na kibazo. Kandi urazi ko abantu bakuru baguhenje nibaca musibije. Umuntu w'umukuru sheri azowe mbwe. Abashinga amateka baritanga cyane. Agwaye nk'ibihumbi 100 nk'uko. Allo chef. Sawa ndaje. Reka duhuriye ahandi tubikore. Tumenya chef. Urakoze ubu nyine ndaje. Sawa. Gahunda nawe usigaye ukara. Usigaye uvuga n'abashefu. Wewe n'umushefu nyabaye. Gukara gusa sheri. Ngiye n'umushefu wahehe. Chef wando kukaze. Ndigeze kumbwira. Ndigeze burahibuka. Cyiza cyane. Ama Jerika tegure ngiye. Rero nitegura ubunyene. Nawe we. Okay, sawa. Vuga gusa no guteba. Kandi ari geje no genda ari ngacangaruka koga n'ibindi kwitegura neza. Habwe karanje nitegure sheri. Sawa. Sawa. Jana mavuta pe. Ngo hama rero je no kumubirize neza ariko nitwogenda kunyura. Bikora ibyo. Oya sinobikora. Kandi umeze gudu. Eka ako reka ndakubyinire gatoya. Ndakwe garagaza urukundo cyangwa ngerageza umunezero ufise muri amasaha no mu binge no mezo. Suko. Tata. Yesu mukama Bikira Mariya. Yewe, uyo ni wa mushefu wawe? Nawe ni wa mwangapi wawe? Ati rero niwe uri honorable. Ahubwo ndatangaye. Wowe ni uri umushefu. Ariko bajya barana nyine. Ndehare baratera komedi.